Hey guys, welcome back to Chiba Square. So jadi di video kali ini kita bakal buat clear slime. So langsung aja kita mulai ke videonya. So jadi ini dia bahan dan alatnya. Jadi pertama ada clear glue, gom, dan wadah dan pengaduk. Pertama-tama kalian bisa tuangin dulu clear glue-nya secukupnya. Lanjut kalian tuang gomnya atau slime activator. Yap, benar. Lalu kita aduk sampai Rata. dia rata dan menggumpal. Itu kalian bisa ngasih slime activatornya agak banyakan aja, tapi itu yang strong ya biar dia cepet menggumpalnya. Coba dia minum maminya. Maminya. Kan? So ini diaduk aja sampai dia menggumpal, dan kalau menggumpal ini dia hasilnya. Dan kalau misalnya kalian mau clear, kalian bisa diemin selama 3 hari sampai dia benar-benar clear. Tapi kalau di abang-abang kayak gitu juga sih. Tapi kalau di abang-abang agak gimana gitu. So ini itu stretchy banget, gak sticky dan ya pokoknya begitu. Gila. Ya si Gigi mau di sini tapi takut anjingnya. So thank you for watching this video. Don't forget to like, Like, comment, share, and subscribe. Bye.